Kardom dei ho kadokave aphanta. Pini neli nangpaklangji abang ke dei nanglitum aphan. Rit kenong si nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo. Lasi video abang ke dei skip ron kecheng pen kejut an nanglangdun ik thronon. Lapen jongsi channel kebi lang te subscribe pinon, lapen Facebook along te follow non, like, comment, share non. Lasi lang pon lonang. Non abang ke kesang lo dei. Amo kecheng dampo pu le hedi, kenong kepangchengpo pu le he. Lasi non nangko alomso kesang lo hedi. Lasi non abang ke kenong sitame pangchengpo. Lasi kadokave sitame nanglangdun ik tha. Non abang kenong lo dei ke. Alam ke arit ingram o mati dei. Amatsi langno dak ason lo he. La nong pong ke batham relap po hedi kelang mesenpo. Nong der o amatsi ingram ai lo rit sitame. Lasi nanglangdun ik bomnon. Kopuji lang jo, inglong asor he choklem nangkoklo. Choklem kle te cholongle mati dei. Akejoi ke nangpi abang ave mati, lasi choklem nangji kadokave sitame. Non abang ke amo pleng-et pen aro kesang thilo he. Aro alomso sangchetpo. Aro nong chupo. Arni keso ong-ong lo alam ke. Chijinso me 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 ma jo dei. Inglong sitame langmevek an. Yok lang ik tha. Non abang ke dei arni angsam apor lo kesang pu pu le he. Anke lapu asapso hor sitame van mati dei, la sang mati jun pon chom pu nang ho. La he ahan ni chebak pon pon chom pacham pu he. Alam abang non abang arleng dopik, porsi dopik mati dei jirsong hini alam abang hedi. Lasi nangpaklang pon bompo. Pajir ni mati dei alam abang ke, non abang ke chingrumpet along ke. Kejir atum ke batham kere atum lo he. Kejir ni kenong atum lo. Ke non abang ke hor sitame amo pleng lote arni angsam la kesang pu pu dei. Lasi non hor jun lo ja ke ahan mi sitame dolo he. Choponpo pulo, kedampo pulo. Do-o-e lo he la hor ta, sapso la domi chit chit aphan lo he. Yo, la helo arit ke, lang ik tha. Lang oi mi kan. Jongsi video abang langmesen pute like pinon, subscribe pinon lapen suni Facebook along te like pinon, follow non, share non. Ansi neli kaprek kaprek nangpaklang pon ik bompo, kardom.